Ellos son Buddy y Jouza, y sus resoplidos y gruñidos no están siendo grabados para una película infantil. De hecho, van a ser utilizados como sonidos ambientales en el videojuego llamado Halo. Estos resoplidos son solo algunos de los muchos sonidos grabados que se utilizan en este videojuego para cada acción posible. Como por ejemplo, cuando un jugador dispara un arma, conduce un tanque o incluso camina sobre una nueva superficie. I think the biggest advantage film has, they know what is going to come next. We never do. Por eso, en la última versión del videojuego, los diseñadores de sonido de Halo Infinite tuvieron que crear sonidos específicos para las diferentes acciones que un jugador puede realizar. It's important from a style perspective, but it's also just important from a gameplay perspective that players are able to identify sounds by whatever their sound characteristics are. Una de las características más importantes de Halo, un juego de disparos en primera persona, es el sonido de las armas. Whenever we design a weapon, we kind of always break it down into components. The punch is kind of a low frequency. Ese ruido sordo es lo que hace que el disparo parezca potente. We'll have the mechanical layer. Your mechanical stuff is like the high frequency stuff. Y esos sonidos mecánicos son los que pueden hacer que el jugador sienta que realmente está sosteniendo el arma. Para hacer algunos de ellos, el equipo grabó ruidos metálicos. Y para otros, por ejemplo, utilizó una consola Xbox. Algo que hay que replicar en un videojuego es el retorno de un disparo, ya que eso le da al jugador una idea de dónde provienen los disparos. Por ejemplo, así se escucha en un lugar cerrado. Y así, en un espacio abierto. Las variaciones de estos sonidos forman parte del diseño sonoro adaptativo, el cual adapta los sonidos a entornos específicos. Like the player can do anything at any given moment. So you have to take those considerations deeply when you're designing your material so that it can work in any of those types of situations that the player might encounter. Además, algunos sonidos, como por ejemplo los de disparos, les dan a los jugadores cierta información. I think that's part of communication to the player too. Like that Definitely. mechanical sound actually ramps up as you run out of ammo to tell the player that they need to reload in a battle. Si un jugador dispara cuando no tiene balas, estos sonidos mecánicos de máquina de escribir le indicarán que se ha quedado sin municiones. Además, los diseñadores añaden sonidos de ciencia ficción para crear una sensación alienígena del arma. Algunos de ellos los hicieron al grabar las cargas eléctricas que las consolas Xbox emiten. The common misconception around a lot of sci-fi sound design is that it all has to be synthesized or come from an unnatural place. You have to ground it a bit because if you have a sound that just comes from the computer and the software, it could stick out too much. El resultado final suena algo así. There are some core sounds that exist that our player base really gravitate towards. Sounds that you just can't change. They will let you know about it and they will give you feedback. Like the shield recharge sound is one. La pistola de plasma genera un sonido muy específico. We needed a lot of like goopy sounds for our plasma sounds. We were just kind of looking for just very interesting chemical reactions. And we were looking for things that give it a lot of like organic qualities, almost lifelike, almost creature-like in a sense. Finalmente, el equipo decidió calentar piñas y sandías a más de 2700 grados para hacerlas explotar. Además de los disparos, los sonidos de impacto y destrucción proporcionan al jugador más información sonora sobre cualquier acción. El equipo no solo grabó nuevas explosiones para que los sonidos de destrucción de Halo Infinite fueran nuevos, sino que también destruyó un piano viejo utilizando un martillo, un bate de béisbol y bloques de hormigón. Incluso puso un bloque de hielo seco, que es un elemento clásico que los diseñadores de sonido utilizan, sobre las cuerdas para generar ciertos sonidos.
Dry ice gives you very alien-like textures because it will just resonate on any type of resonant material you put it on. Los autos que conducen los jugadores tienen que sonar igual de viscerales. Por eso, los sonidos que se usaron para los vehículos provinieron en su mayoría de autos, barcos y aviones reales. El equipo alquiló una pista de un aeropuerto para grabar los sonidos de un vehículo todoterreno y un helicóptero utilitario. Además, el equipo grabó el ruido que hace este tractor de vapor antiguo del año 1918, para utilizarlo en un tanque futurista del año 2500. If you're recording a tank, it's going to be very hard to get away from the engine sound of the tank, but if you record a vehicle like that steam-powered tractor, you get a lot of the mechanical and metal movement as it travels over things. Las maquinarias antiguas funcionan muy bien para generar los sonidos que se necesitan en los juegos de ciencia ficción. Sin embargo, tienden a ser demasiado mecánicos y extraños. Because it comes from such an old era, people aren't very familiar with it, so it can be kind of sci-fi. We're basically making appropriate sounds from inappropriate objects. Se puede usar desde una máquina de vapor antigua hasta objetos cotidianos, como por ejemplo, esta cafetera. I had to make the sound of some vehicle thrusters as a vehicle moves forward. One morning, I happen to be making a coffee. My coffee maker starts like burbling in the background, and all of a sudden it occurs to me like, oh, that's the sound I need. I can probably work with that. Para que los jugadores sientan que están dentro del videojuego, el equipo tuvo que crear sonidos ambientales específicos para cada lugar. Halo Infinite es la versión más expansiva del videojuego hasta ahora. Unlike a film where you would know exactly what footstep someone's going to take and what surface they're going to take that footstep on, you have to account for every surface type in the game, every interaction that a footstep could make with that surface. Cuando un jugador camina en la zona industrial, se escucha un silbido. Y esto es lo que escuchamos cuando camina al aire libre. When you're designing a soundscape for a map, make it sound like the world is alive, but it's also on an alien planet. Y para lograr eso, el equipo utiliza objetos reales. Kyle y Robbie pasaron 2 semanas en Tasmania grabando varios sonidos, que provenían de diferentes animales, como pájaros, monos, demonios de Tasmania, e incluso tigres apareándose. Una vez que graben los sonidos, comienza el procesamiento. You start with something that's like an organic animal sound, and you figure out a way to augment it so that it sounds kind of otherworldly. Como sucedió con el sonido de estos gansos, el cual tuvo que ser ralentizado un 500% para que suene distinto. Sin embargo, algunos sonidos de animales requieren menos modificaciones porque ya son extraños de por sí, como por ejemplo el de Buddy, el Pat. I would just notice these kind of just really crazy, kind of alien-like sounds coming from him. Luego de grabar los ruidos de los perros en el estudio, el equipo los utiliza para recrear los sonidos ambientales del juego, como los de estos topos espaciales. El equipo dice que en una futura actualización del juego, los sonidos de estos perros volverán a usarse para algo especial, pero todavía no pueden revelar para qué será. A pesar de que no hay límite en el número de veces que un jugador puede escuchar estos sonidos, los diseñadores tienen que tener cuidado de no fatigar el oído del jugador. The big thing was being really thoughtful about how much high frequency content we used, being very conservative about our low frequencies so that the mix doesn't become muddy. Hay que equilibrar los sonidos de manera correcta, teniendo en cuenta las características sonoras de Halo que los jugadores experimentados ya conocen. Y a pesar de que los espectadores de películas no notan si se reutilizan algunos efectos de sonido, los jugadores del videojuego Halo pasan miles de horas frente a la pantalla, por lo que el equipo tiene que seguir en busca de sonidos reales, para utilizarlos fuera de contexto en el juego y crear paisajes sonoros únicos.